Horas madihamu amanami, dohot inanami, nang soni hahanggi pinaribot na hinaulungan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajupata musir program sulu-sulu duhatam. Ima na penatupan nila bagi penjilan jelefai, manang sodang bertanauli tu Indonesia. Au pad di tahun talmanalu, giot patarias sonah tani debata tuhamu. Alani, jumolo mahita martangiyang. Mau lihat tema diho ali debata nami, debata jahuba. Siala di bagasan obason naliamang, bodo pehami begi hatami. Huboto jala tunggu persihami. Ia hatami, hati kosan, hati goran, jala gok huwa somdoi. Sudi hamana persiadahot nama jalo hatami, tung tarulio siapa sum. Atong aliamang hatahum hatami, asa hubege, hupeop, jala hulahau kami. Aido, sulu-sulu ni ngolu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangiang hami tuho. Amen. Daman dainang nang hanggip naribut pe, ia hatani debata sebagian jala sipiopot terbasa tikion, iman anienet sial Yohanes 10 ayat 27. Sonom ma nidok disi. Ditangihon akaberu-beruku do suaraku, jala hutad dado nasida, di huton nasida do au. Soni mashatna. Ia teman dari nuhatta ima biru-biru ni Yesus. Biru-biru ni Yesus. Damang dainang nang hanggip na ribot. Ia biru-biru ni Yesus ima saluhut na hita nang persea dohot nang majalu Yesusi gabe Tuhan jala si palua dihita. Jala jojo taboto dohot tabege ia Yesusi lau sedigwari doi para mahabulon. Sohon ibana para mahabulon hitana persea gabe beru-beruna alani ido dijaga jala di permahan hita. Tapi takas madamang dainang sohon parmahabulon totuma atong togu-togon na jala jagaon na hita. Ia permahan say ditogu dodor biana tuduhut na lomak. Dohot tu aik na tiyo. Asa bosur biru-berunai jala asa sehat. Alelo bisian ita he Yesus madok kosongonon ima. Perjur sahali ditangihon biru-biruku do suaraku ninna Yesusi. Alani molohita persia tu Yesusi gabe laus tatangiho do hata manang suara ni Yesusi. Ido alana mula dong hata nama dok a persia tu Yesusi hape dang di hari koton dang di hagioton dang di hawason hata ni Yesusi dang natohoi biru-biru ni Yesus. Alai halak nama wasmale di hata ni Yesus. Laus ido sada tada natoho biru-biru ni Yesus ibana alar tangi hodo sorani Yesusi. Napadua hamuse ditada Yesus do biru-biruna. Ditada Yesus do biru-biruna. Ala Yesus itu hado ibana si boto nasaroha dang hiaso di boto jala dang hia lupa. Tuntakas jala tadabdo di boto ditada situ tu ise jolma na persea na olo ubege suarana. Napatuluhan mo siya di ihut to beru-beru na ido Jesusi. Doho tatanasing di ihut ton halak na persea ido Jesusi. Jadi tung murasi tutu boto otak. Siapa ngulu ni akajol mana persea. Molo si hutto Yesus do ibana
tohoma itu tu beru-beru ni Jesus. Alai molodang olo ibadah manghutu Jesus nang pedidok ibadah dari tangyang na ibadah jol mana percaya dang na tohoi beru-beru ni Jesus. Damang day nang songon hita na percaya tu Jesus si diguari hita beru-beru ni Jesus si ahado nanileo ni Jesus tu beru-beru ima dilehod do hangoluan saleleng-leleng na tu beru-beru ni Jesus si manang tua kahita nang percaya dohot nama jalo Jesus si gabe Tuhan jale si palua di hita. Na badua homuse tung dijamin Jesus do jala di dok dang bemago na sida saleleng ni leleng na. Dang bemago beru-beru ni Jesus si. Dang bemago hita nang percaya tu Jesus si rodi saleleng ni leleng na. Na patuluh muse dang terrapas manang ICB nasida manang hita nang percaya sian Jesus si. Adi tiop do hita tung suadong huaso tung suadong manang na ICP na boy mga rapas hita na percaya tu Jesus si sian tangan ni Jesus. Do tata na asing atong hapos at do sa Jesus si. Nagusi tutura pa hibana jala tunggok do huaso nai maniop jala manuguhita asa unang be magohita asa unang be boy dirapas manang isepehita alai hangoluan na seliling-liling nai manoktong dihita sahali rodi seliling nililing na atong mauliata mari Tuhan Jesus nang mangalehon hanguluan seliling nililing na tu saluhut na akka na percaya. Amen martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan nami siala saluhut na hami na percaya tu Jesus gabe di guari do hami biru-biru ni Jesus. Jale Jesus sido si permahan bolod di hami. Di perrohahon jala di permudu hami. Lubisian ita he dilehon hanguluan saliling nililing na jala tung na subuhi magubay ay tuso adong agya isepe na buhay mangarapas hamin na perseya siyan tangan ni Jesus. Atong di homa ali debata nami hasangapon hamulyaon rodi saliling nililing na di bagasan Kristus Jesus mauliate ma didokroha nami tuho. Amen. Mauliate madihamun namday nang siala nang sikop di bagahamuna hatani debata nang hutarisok kami tuhamu. Tuhan Yesus ma mamas-masuhita sa luhut na. Sa pepajupay tamu se di minggu nanangro.